Alore Zuan al lè sù di Ghezer e i contà a so pari Simon ce che al stave cumbinant Zebedeu. Simon al clamà i siei doi fîs plui grancj, Giude e Zuan, e ur disè: Jo e i miei fradis e la cjase di gno pari o vin combatudis lis batais di Israel di cuant che o erin zovins fin in dì di vuê, e o vin rivât plui voltis a liberâ cu lis nestris mans Israel. Cumò jo o soi vieli, e vuatris, par remission dal cîl, o sês te etât juste. Cjapait il puest gno e di gno fradi, e lait fûr a combati pal nestri popul. E l'jutori dal cîl che al sedi cun vuatris. Zuan al sielzè inte tiere 20.000 oms in stât di combati e cjavalîrs. A partirin cuintri di Zebedeu e a passarin la gnot in Modin. Jevâts a buinore, a lerin davant al plan, e ve che ur vignive incuintri un grant esercit di int a pît e a cjaval. Framieç di lôr e di chei altris al jere dome un riul. Zuan, cu la sô int, si incampà denant di lôr. Viodint che i siei a vevin pôre di passâ il riul, al passà lui par prin. I siei oms lu vioderin e a passarin daûr di lui. Lui al spartì la sô int e al metè i cjavalîrs framieç dai soldâts a pît, parcè che la cavalerie dai nemîs a jere cetant plui fuarte. Po a sunarin lis trombis. Zebedeu e lis sôs schiris a forin batûts. Une vore dai lôr a restarin sul teren e chei altris a lerin a parâsi te fuartece. In chê ocasion al restà ferît ancje Giude, fradi di Zuan. Zuan invezit ur corè daûr, fin che al rivà a Cedron, che le veve tornade a fâ sù Zebedeu. I nemîs a scjamparin fin tes toressis che a son tai cjamps di Asdod, ma lui ur dè fûc. A restarin sul teren un 2.000 nemîs. Po Zuan al tornà in Giudee cence berdeis. Tolomeo, fi di Abub, al jere stât metût comandant de plane de Gjeric. Al veve une vore di arint e di aur, parcè che al jere gjinar dal prin predi. Ma il so cûr al montà in superbie e, metût tal cjâf di cjapâ la tiere, al stave masanant progjets une vore bruts cuintri di Simon e dai siei fîs par fâju fûr. Simon al jere daûr a visitâ lis citâts de tiere e si interessave di ce che a vevin di bisugne. Al rivà a Gjeric insiemi cui siei fîs, Matatie e Giude, tal an 177, tal 11esim mês, ven a stâi tal mês di Sabat. Il fi di Abub, che al clocive il tradiment, ju acetà intal fuartin che i disin Doc, che lu veve fat fâ lui. Ur prontà un grant gustâ e intant al tignive platâts oms cu lis armis. Cuant che Simon e i siei fîs a forin legris, Tolomeo e i siei oms a jevarin sù, a cjolerin lis armis e si butarin cuintri di Simon te sale là che a gustavin, e lu coparin lui, i siei doi fîs e un trop dai siei fameis. Al fasè une porcarie orende, cence fin, e al tornà mâl par ben. Tolomeo al scrivè un rapuart su chest câs e i al mandà al re, par che i mandàs soldâts a dâi une man e i des in consegne la tiere e lis citâts. Al mandà ancje altris di lôr a Ghezer, par fâ fûr Zuan, e ur mandà letaris ai siei comandants par che a vignissin di lui, che al voleve dâur arint, aur e regâi. Al mandà altris oms a cjapâ Gjerusalem e la mont dal templi. Ma cualchidun al rivà a cori plui svelt, par contâi a Zuan in Ghezer che so pari al jere stât copât, zontant. Al à mandât oms par fâti fûr ancje te. Sintutis chistis robis, Zuan si sintì a mancjâ la vite. Po al cjapà i oms che a jerin vignûts par fâlu fûr e ju copà. Di fat, al veve savût che a vevin chê di fâlu fûr. Dutis chês altris voris di Zuan, lis sôs batais e i ats di valôr che al fasè, lis muris che al tornà a fâlis sù e ducj i siei sflandôrs, ve, a son scrits tai anâi de sô incariche di prin predi, di cuant che al doventà prin predi dopo muart so pari.